Dwi'n teimlo be mae pobl angen clywed ydy ddim jyst faint o garbon dyn ni wedi tynnu wrth cynhyrchu'r stecan mo i blina nhw, ond faint o faeth sy'n yna yn y stecan yna. Dwi wedi bod yn ffarmio yma adres 10 mlynedd. Mae'n had, mae wedi bod yn ffarmio drwy gydol ei fywyd. Da ni ffarmio mewn ffordd yn yr ardal ers gan mlynedd. Mae tymhora wedi hollol newid i'n cymharu efo beth nhw'n yn oes yn had. Pan da ni'n cael cyfnodau o law, mae o'n drymach, mae o'n hirach. Pan da ni'n cael cyfnodau o hael yr un peth, mae o'n hirach, mae o'n boethach. Mae o'n sgil effaith o newid hinsawdd. Mae da ni wedi gweld y newid yma yn y 30-40 flwyddyn dwytha. Ebyn fydda i'r un oed yn had, swn i'n licio meddwl efallai be fydd y newidiadau na ni weld yn y tywydd yn yr amser yna. Cywyd! Mae hon yn best mate. Dwi'n meddwl na'r peth gorau, amdano'r cynnyrch da ni yn werthu allan o'n ffarm ni fyma ydy i fod o'n leol, i fod o safon da, ac mae rhan fwyaf o bob ddim da ni'n neud yn dod o lastwell, tos yn byd rhatach, a dos ydym byd gwell na hwnnw. Mae hwn fel mae o'n tyfu ac fel mae'n cael ei bori, yn tynnu carbon mewn i'r ddaear, pw arall sydd yn cynhyrchu unrhyw fath o gynnyrch yn wlad sydd yn gallu dweud fel da ni'n cynhyrchu, da ni hefyd wrth i'n tynnu carbon i mewn i'r ddaear. Dwi'n meddwl na'r problem fwyaf ydy tydi'r cyhoedd ddim efo syniad. Pa fath o brosesau sy'n mynd ymlaen yng nghefn gwlad? Sgynnwn nhw'n syniad sut mae bwyd nhw'n cael eu cynhyrchu? A sgynnwn nhw'n syniad be ydy bywyd cefn gwlad? Dwi'n meddwl, ac mae'n drist. Dwi'n credu bod y bygythiad i ffordd traddodiadol o gynhyrchu cig yn dod o'r wrth y llywodraeth ac y cyfryngau a social media yn portreadu gwybodaeth efallai sydd ddim yn gywir i'r cychoedd. Mae nhw'n rhaid allan yr portread yma bod ni yn cynhyrchu, dwi'n meddwl, cig yn yr un ffordd a maen nhw'n wneud yn Australia, yn America, yn Brazil, ond mae o'n hollol wahanol. Mae'n hawdd iawn, dwi'n meddwl, mynd ar ôl ni fatha ffermwyr. Dydyn ni ddim yn un cwmni mawr, mae dyn ni'n ffermwydd unigol trwy'r wlad. Bo math o'n meddwl. Geron di'r sel lleol i ni. Mae o'n ofnadwy o handi. Da ni mond rhyw fylltir a hanner o yma. Swn i'n dweud bod hanner yn cynnyrch dim yn ffordd yn dod trwy'r farchnad yma. Yn y flwyddyn dwytha, mi ydyn ni wedi troed yn dŵr braidd. A mi ydyn ni gychwyn cwmni bach Anglesey Box Lam gwerthu cig oen i bobl lleol. A mae'n rhywbeth braf gallu gweld y cynnyrch a gallu gweld pobl yn cael mwynhad mewn ffordd o'r cynnyrch lleol ma. Mae nhw'n gwybod, mae nhw'n nabod ni. Mae'n oedden nhw? 29 and 29 and a half. £54. O hyn ar had? Sa'ch chi'n mynd â hyn am ydw'r llun? Sa'ch chi'n gwneud pres i ni? Dwi'n meddwl bod na fy ddylfryd allan na bod ni fath o diwydiant sy'n cynhyrchu cig yn ddrwg i'r hinsawdd, yn ddrwg i'r amgylchfyd. A dwi'n meddwl bod rhaid ni siarad yn erbyn hynny. Mae rhaid iddyn ni ddod i ddall be di'r dadl. A swn i'n licio gwybod mwy be sydd tu ôl i'r meddylfryd yma. Pint o Guinness, pint o bit o shandy and the Carling Tops, please. Dyna ni mae heno efo Dafydd
a Rhys Eifion. Sut wyt ti? Da iawn. Diolch wrth ti. Dwi'n meddwl bod mae'r cwestiwn o bod y Llywodraeth yn trio dweud bod rhaid i ni rwan camadol o carbon, camadol o methane allan o'r diwydiant yn... Dwi'n gweld hynny'n anheg iawn bod nhw wedi mynd ar ôl amaeth. Dwi'n greddiniol i ddweud gwir bod ni'n cael... bod ni'n soft targets gen y Llywodraeth. Ie, yeah, fel short term, mae o'n mynd i lleihau methane dydy o ran tynnu bita llai o gig, a sbio di wedyn ar be ti'n cael ei ddod yn ei lef o de, be sy'n replacio fo, lle mae hwnnw wedi dŵad o. Efallai bod hyn yn sôn di wirion de, ond swn i'n gallu supportio nhw'n dweud bita llai o gig, ond bod chdi'n bita llai o'r cig... Processed. Ie, yeah, processed, safon gwael ofnadwy. Yeah, yeah. Mae hwnnw yr un mor ddrwg i chdi ag unrhyw beth sydd wedi cael ei brosesu. Yeah. Gynt ti ond beef mewn beef burger a gynt ti'r cynhwysion eraill mae gyd ar draws y byd i gyd yn dod i fewn. A gormod o halen yno fo. So wedyn ti jyst yn mynd i wneud pobl yn llai iach a problemau iechyd a calon a pethau yn eto nes mlaen. Wedyn ddysg i allan rwle rhywbeth o de, you can survive on plants, but you can live on meat de. Ah, ie. Dyna ydy o de. Ie, dwi'n meddwl bod yna'r un ffarbwr actually allan a'n gweiddi bod eisiau bita mwy o gig. Ti'n just balance ydy o de, diet balance. Dwi'n teimlo be mae pobl angen clywed ydy, ddim just faint o garbon dyn ni wedi tynnu wrth cynhyrchu'r stecan mae o'i blaenau nhw. Ond mae'n tyfaeth sydd yna yn y stecan yna. A mae'n anodd iawn ail greu y maeth hollol naturiol yna. Dwi'n bod yn bita ers miliwnau o flynyddoedd. Y fwyaf mae cwmnïau yma ac yr cwmnïau yma sydd yn creu yr pethau synthetic yma yn dweud, o, mae ffarmwrs, maen nhw'n creu lot o garbon trwy dyfu. Wel, da ni angen gallu cwffio'n ôl. Yr amheuaeth fwyaf sydd gen i amdan y broses yma fysa bod y defnydd o egni yn mynd i fod yn ormodol i gymharu efo be fyddan ni'n gallu defnyddio ar y tir i gynhyrchu cig. A felly swn i yn efallai cwestiynu pa mor gynaliadwy ydy'r broses. Eillydd, Smaen, dach chi'n iawn? Smaen, eitha da, ta? Lly wthnos yn ôl, mi fion i'r lladdi. Lladdi yn... Lladdu yng Nghymru, a beth y ti'n weld ar y sgrin yw celloedd porc. Mae'r cig yna wedyn ni jyst i cael ei roi mewn, mae fe mewn yn yr flasg hyn. Felly, y stwff coch y ti'n weld yw'r nutrient yn un bwyd o'r celloedd dda. Unwaith mae'r celloedd dda mewn yn y stwff yna, mae nhw'n dechrau dwblu. So, felly, bron i bob 4 awr ar ei gêm, mae nhw'n dwblu. A wedyn ni, o fewn hyn a hyn o ddyrnodau, mae'n digon dyn ni i gael cig unwaith yn rhagor. Pa mor hir o'r broses o fama rwan i rhywbeth yn barod i fwyta mewn ffordd? Dyma belet sydd wedi cymryd 5 diwrnod i wneud. Ond gan bod fe'n dwblu bron i bod bob dydd, mi allan ni fod lan at y tua tunnell o fe mis. Allan o un. Allan o un, yeah. Mewn ffordd, un yeah. Sampl o fama. Yeah. Yeah. Mis y fyddi wedi bod efo tunnell o'r gynnyrch yna. Beth sy'ch ti'n dweud ydy'r bwriad tu ôl cynhyrchu cig synthetic fel yma? Bwriad o ran yn busnes ni yw i ni'n datblygu technoleg, ond o ran cig synthetic, bwriad yw cynhyrchu protein sy'n allai o sort of impact ar y blaned mewn ffordd. Y rheswm ddes i at hwn oedd y syniad bod rhaid ni gynhyrchu mwy o fwyd. A dim ond hyn o blaned sy'n gael dyn ni. Gyda mwy o bobl fel ni'n mynd i fwydo nhw. A dyna beth i fi'n weld yw dim dyddymu am ythyddiaeth ni'n ei wneud, ond ffind o ffordd o... Felly lleihau'r nifel o anifeiliaid sy'n cael dyn ni, ond wrth wneud hynny, i ni wedyn meddwl am y tir, rhaid ni edrych yn lot fwy eang na i ni edrych nawr ar am ythyddiaeth. Mae'n dal yn ymhoen i mi chdi bach o ran... Mae'n rhywbeth ofnadwy bersonol dydy. Mae'n wedi teuluoedd sydd wedi bod ar y tir yn ymdrin ar tir ys canrifoedd, fatha yn y sefyllfa di. Ond dwi'n dall lle ydych chi'n dod o ran yr ochr
gwyddonol ac yr ochr practical mewn ffordd? Mae'r rhan bersonol yna yn rhywbeth sy'n threadlo ddiddorol i ni rili yn wael yn y diwydiant ymwythyddol o bwynt o bus a dreu beth mae pobl yn gwneud rhan arall o'r byd. A i ni ddim yn gweld yn hunain bob tro fel un diwydiant oherwydd hynny. Ni'n gweud, o, mae'r reina'n gwneud mewn ffordd wael. Felly, mae rhaid cofio dawr technoleg hyn, diwyd dim, nid technoleg o ei newid beth i'n gwneud yma, ond ni'n cynrychu bwyd dros y byd i gyd. Gorllewin dwi. Mae'r teulu wedi bod yn ffarmo ers dros 300 mlynedd na, ond oedden nhw'n gwyl i'n godro tan y 90au. Yn sicr, yn y blynyddoedd diwethaf yma, yn enwedig yn y 5 mlynedd diwethaf, mae ffarmio wedi cael ei barddio chydig bach am y ffordd da ni yn cynhyrchu cig am yr effaith da ni'n gael ar yr amgylchedd. Faint yn llai o egni mae o'n defnyddio i gymharu efo be da ni'n wneud? O ran egni, mae fe'n gallu bod yn weddol farus, ond dyna'r elfen sy'n cael ei ddefnyddio fwyaf. Ond o ran nifer olfennau eraill, yn enwedig pethau fel greenhouse gas emissions, faint o ddŵr sy'n cael ei ddefnyddio, faint o dir sy'n cael ei ddefnyddio, mae fe hyd at 90% yn llai na y ffordd i ni'n cynhyrchu cigeidion ym Mhryden. Ond mae'r rhaid hefyd cofio, pan ych chi'n cynhyrchu nifel, ych chi'n cynhyrchu sawldan. Da hwn i chi'n cynrychu un peth, sef y cynhwysyn, sef just cig. Sut wyt ti'n gweld dyfodol o ffarmio'n draddodiadol yn symud ymlaen yn y degawdau nesaf? Os o'n gweld diddymiad o beth i ni wyta fel cig, dwi'n mynd gweld diddymiad dulliau ffarmio. Mae'n pethau mi'n newid, mae lot o ffermydd bach yn mynd i ddiflannu. A dyw hwnna ddim byd i wneud â'r diwydiant yma. Mae hwnna i wneud â fel mae amaeth yn newid yn fydol. Lle i ddweud yn onest bod yn bod yn cwmni ni yn drag o wahanol i lot o gwmnïau cynnar yn y diwydiant yma. Mi o'n i'n gweld hyn ddim yn ffordd o gael gwared o emeth, ond bod e'n gyfle a bod rhaid defnyddio y wybodaeth sy'n gael yn y diwydiant emethyddol yn y diwydiant yma. Dwi'n siŵr ma yna fygythiad allan na o ran y ffordd da ni yn cynhyrchu, ac ella da ni yn mynd i gyro'n newid. Y ffordd da ni'n cynhyrchu, da ni'n mynd i gorfod wneud o'n fwy ganoliadwy, mae yna lot fwy o waith gynno ni i wneud hynny, ond dwi'n teimlo chydig bach o well allan a dydy be ti'n cynhyrchu ddim allan i roed ni allan o fusnes. Can I have two of the lamb loin chops? Yeah. Absolutely, just a couple like that. Yeah, sure. Would you ever consider going in and selling synthetic meat? Yeah, I mean, it's interesting because it's something that more and more, obviously, you're hearing about it and you're seeing a push towards those kind of things. I'll start with a little shelf somewhere, and I imagine that section will just grow and grow until, you know, the next generation down, it might end up being half the shop is actually more lab-grown things. Is that everything? Yeah. O ystyried bob dim dyn ni wedi glwad, swn i'n dweud tydi ffarmio traddodiadol ddim dan fygythiad yn y tymor byr. Mae yna newidiadau yn mynd i fod, yn sicr mae yna bethau yn mynd i newid, a dwi'n meddwl bod hynny'n sgil lot o bethau gwahanol. Ond dwi'n gweld, efallai'r broses o cig synthetic yn mynd i redag ochr yn ochr, tydi beth mae illyd yn cynhyrchu beth yn mynd i gymryd lle y Twrci ar bwr ar ddwnadolig neu ar leg o lam yn Pasg. Yma yng Nghymru, mi fydda ni wneud a mi fydda ni cyflawni y cychoedd efo'r cig o safon ychel yma. Ond y dymol na'r bygythiad mwyaf ydy bod y Llywodraeth yn mynd i allai orfodi ni i newid.